Zirlai 364-na lo ni dawn ta a, kan thupui pangngai chhandamna tih bawk kha kan la zir chhunzawm zel a ni a, vawiinna kan zirlai hi a parukna lo ni ta a. Chumi hnuaiah chuan a hun bi a lo kim khan tih nimina kan zir kha kan chhunzawm leh dawn a ni. Pathian thu kan chhiar tur hi Efesi bung 1 chang 8 aṭanga chang 11 a ni a. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chu khawngaihna chuan aman fing tak leh remhre takin min vur a ni. A duhzawng thuruk kan hnena min hriattirin, hun bikim khawsak huna a lawm zawng engkim, vana thil awmte, lei chunga thil awmte pawh Krista a fawk khawm tur chu amah in tih a tum ang khan amah ngeiah chuan a ni. Ama duhzawnga remruat ang zela thil engkim titu tum anga ruat lawk ni tawhin, amah bawk chuan a ro tura siam kan ni tih hi a ni a. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. A duhzawng thuruk kan hnenah min hriattir a ni Pathianin. Tichuan hun bikim khawsak hunah, chu hun bikim a lo thlen hunah chuan Krista engkim a fawk khawm dawn a ni tih kha me lo sawi lawk tawh a. Chumi hun bi a lo kim takah chuan Krista hian leia thil awmte, vana thil awmte a fawk khawm ta a. Engkim hi Krista vek hian a fawk khawm a. Keini pawh chumi ro tura siam chu kan ni, a ti a ni. Awle, he thupui zirlai hi a sei deuh hlek avangin pahniha siam a ni a, chuvangin kan thupui ngai bawk chhandamna thupui hnuaia a hun bi a lo kim khan tih kan zir chhunzawm dawn a ni. Chu chu nimin lamah pawh kan sawi lan tawh kha. Hunpui pathum kan zir tawh a, niminah khan. Hunpui dang pali te chanchin kan zir leh dawn a ni. Hun sarihna Pathian khawngaihna hun lo thleng tur chu thlir reng chungin i zir ang u. Chu chu tuna kan hun hman mek hi a ni tawh tih erawh chu hria ila, kan zirlai ang erawh chuan chu lam chu kan thlir mek tihna a nih chu. Hrilhfiah deuh hlek a ṭha mai thei a, nimin lamah khan hunpui pathum kan zir tawh a, kan ti a. Pathianin hun bi a siam chho zel a, chumi a hun bi siam chhoh zela chu tirhkoh chuan kan hnenah a chung thuruk chu min hriattir a, a ti a. A hun bi a lo kim a, Krista lo kalna hun tur tak a kim chiah khan Krista chu a rawn lang ta, chutah chuan engkim a fawk khawm ta a ni. Chung hun bi te chu nimin lamah khan sawi tawh angin hunpui pathum kan, hun bi pathum kan zir tawh a. Vawiinah hian hun bi pali kan zir leh dawn a ni a. Vawiina kan zir tura a hun bi hmasa bera chu inrelbawlna hun tih a ni a. Genesis bung 9 aṭanga bung 11 a ni. Tah hian thupek Adama hnena a pek ang bawk Noa hnenah Pathianin a pe a. Khawvel luah khat turin a ti a. Rannungte chu mihringte hnenah an chaw atan a pe a, an thisen ei erawh chu a rem ti lo. Heta ṭang hian rannung pawhin mihring an hlau ta a ni. Genesis bung 9 chang 1 aṭanga chang 3-ah chu chu kan hmu a. Tin, Pathianin Noa leh a fapate chu mal a sawm a, an hnenah chi tam tak thla lo pungin, lei hi luah khat rawh u. Nangmahni ṭihna leh hlauhna leia sa tinreng leh chungleng sava tinrengin an nei ang. Chungte leh leia bawkvak a kal zawng zawng leh tuifinriat sangha zawng zawngte chu in kuta pek an ni vek tawh. Thil nung che thei tinrengte chu in tan ei tur an ni ang a, thlai hring ka pek che u ang khan engkim ka pe vek a che u, tih hi a ni. Chuan chang 4-ah chuan, amaherawhchu sa a nunna a thisen chawpin in ei tur a ni lo, a ti ve thung a. Heta thlai hring a pek tih hi Genesis bung 3 chang 18-ah khan kan hmu a ni a. Khatah khan thlai hring a pe a, Adama thlahte kha. Tichuan lei luah khat tur thovin a dah a ni a khawvelah khan. Chuan khata ṭang khan thlai hring hlir an ei tihna ni ngei tur a ni a. Tunah erawh chuan Noa aṭang chuan sa a pe ta a, ramsa tinreng che thei tawh phawt chu an ei atan a pe tih hi a hriattir a. Amaherawhchu a thisen ei erawh chu a phal lo a ni. Chuan heta ṭang chiah hian ramsa pawhin mihring an hlau ta a ni, an sa ei tura pek an nih tak avangin. Tuilet hma khan sawi tawh angin ransa te mihring hnena an chaw atana ei tura pek an nih thu kan hmu lo va. Chuvangin sa ei lo vegetarian vek an ni ngei tur a ni. Pathianin thihna hremna capital punishment pawh Noa hun aṭang hian a pe ta a ni. Chumi awmzia chu chang 5 leh chang 6-ah hian tu pawh mihring thisen chhuahtu chu mihring vekin ama thisen chu a chhuah ve tur a ni tih hi a ni a. Pathianin a anpuiin mihring a siam si a, chuvang chuan mihring chu zahawm takin a siam a ni tih kan hriat a pawimawh hle. Mahni nunna khawih emaw, midang nunna khawih emaw, Pathianin ama lim leh amah angin a siam si a. Chuvangin mihring thisen chu mihringin a chhuah tur a ni lo va, a chhuah nih chuan amah chu tihhlum ve tur a ni, a thisen chhuah ve tur a ni, a ti a nih chu. Chu chu pawimawh hle a, kan hriat reng atan a ṭha a ni. Tin, chumi dawtah chuan chumi hun bi a lo kim, a lo kal chuan thutiam pek hun a lo ni leh ta a. Genesis bung 12 aṭanga Exodus bung 19 emaw bung 20 inkar a ni a. Chu chu thutiam pek hun a ni. He hun hi Pathianin Abrahama a ko aṭangin a inṭan a. A hun ruat mihringte tana chhandamna a buatsaih lo lanna hun a hnai chho zel a. Khawvel pumpui aṭanga tu hnen ber emaw a Isua rawn piantir mai chu a chiang thei dawn lo va. Chuvangin a chian zawk theih nan hnam thlan a bik taka enkawl leh hruai chu a buatsaih ta a ni a. Chuta ṭang ngei chuan, chu mi hnam aṭang ngei chuan khawvel chhandamtu tur chu a lo chhuak ta a ni. Chu mi hnam puipa atan chuan Abrahama a ko va, a hnenah chuan, hnam ropui tak ni tur te, malsawmna dawng tur te, a hming tih ropui tur te, malsawmna nih tur te a tiam a. He hnam ngei aṭang hian khawvel malsawm turin a tiam bawk a, chung chu Krista-ah a tipuitling ta a ni. Efesi bung 1 chang 9 aṭanga chang 10-a kan hmuh, kan chhiar tak ang khan. He hun hi rinna avanga khawngaihna chhandamna, Krista a lo lang tur urlawkna hun ropui tak a ni bawk a. Abrahama leh a fapa Isaka chungchang chu Pathianin amah leh a fapa Isua chungchang a thlir lawkna a ni bawk a ni. Rinna lo lang tur urlawkna hun a ni kan tih tawh angin, Abrahama chuan thil tih vang ni lovin a rinna vang zawkin thiam a chang a ni tih hi Genesis bung 15 chang 6 leh Rom bung 4 chang 3-ah Pathian thuin min hrilh a ni. Abraham-an thil a ti ngei, a fapa pawh hlan ngei, mahse a thiam channa tak zawk erawh chu a rinna a ni, a ti a ni, hemi hunah hian. Chumi dawtah chuan dan pek hun kan hmu leh ta a, Exodus bung 20 aṭanga chanchin ṭha pali te inkar zawng kha chu chuan a awh a ni. Mihring chu kawng chi hrang hrangin mahnia inchhandam thei lo, tihsak ngai, khawngaihna mamawh ngawih ngawih a nih zia lantir, a lantir zet hnuah khawngaihna lantir chu Pathian thil tum a ni reng a ni. Rinna avanga khawngaihna chhandamna lo lang tur urlawkna hun a liam a, mihringin dan zawm avanga Pathian duh dan a tlin theih loh zia leh khawngaihna mamawh ngawih ngawih a nih zia lantir nan dan pek hun a rawn inher chhuak ve leh ta a ni. Pathianin a duh dan chu kher mei leh khirh takin a zam a, chu chu Mosia hnenah a hriattir a. Nimahsela chu dan avang chuan tumah thiam chang zo an awm ta lo va. Mihring tlin loh zia lantirna chauh a ni a. Mihringin Pathian duh zawnga tlin theih loh zia lantirna chauh a ni. Tichuan, heng chang te hi en ila, Galatia bung 2 chang 16 te, chang 21 te, bung 3 chang 10 te leh bung 5 chang 4-ah te hian chu chu chiang takin Pathian thuin min hrilh a ni. Chuan chumi dawtah chuan chanchin ṭha hun a rawn inher chhuak ve leh ta a. Chanchin ṭha pali te hun, Lal Isua khawvela rawng a bawl huna kha a ni a. Pathian Fapa rinna avanga khawngaihna chhandamna rawn siamtu lo lanna tur atana Pathian hun ruahman te chu an kim chho ta zel a. Pathianin a Fapa hmeichhe hrin chu min tlan turin a rawn tir chhuak ta a ni tih Galatia bung 4 chang 4 leh chang 5-ah min hriattir a. Hun bikim khawsak hun chu a thleng ta a. Pathianin amah chuan engkim vana mite, leia mite, hun kal tawh te leh lo la awm tur te chu a fawk khawm ta a ni. Efesi bung 1 chang 8 aṭanga 11-a kan chhiar ang khan. Pathian ram chanchin ṭha chu puanin a awm ta a, Mathaia bung 4 chang 17. Hun chu a lo thleng ta a, Pathian ram pawh a lo hnai ta. Sim ula, chanchin ṭha hi ring rawh u, tiin puan a ni ta a ni. Marka bung 1 chang 15. Kan rinna siamtu leh tifamkimtu chu mi zawng zawng chhandam turin kraws-ah an khai kang ta a. Chu mi hnu chuan Isuan thil engkim tunah a kim tawh tih a hria a. Pathian lehkha thu kha a thlen nan "Ka tui a hal e," a ti a. Johana bung 19 chang 28-ah. Uain thur a lo inzawh chuan, "A kin ta," a ti a, tin a lu a kun a, a thlarau a thlah ta tiin Marka bung 19 chang 30-ah kan hmu a. Hun bi a kim ta a ni. Pathian khawngaihna chu a famkimin a lo lang ta. Khawngaihna a rorelna chu a lo thleng dawn ta. Rinna vangin thiam kan chang thei ta a ni. Khawngaihna hun. Cross aṭanga vawiin ni thleng hi hun sarihna khawngaihna hun a lo ni ta. Chu chu a inhawng ta a, ani chu thihnain a chelh hlen rual a ni lo va, mithi zing ata thihna hnehin kaihthawhin a awm tak zet a ni tih Luka bung 24 chang 34-ah te, Korinthon khat bung 15 chang 20 aṭanga 22-ah te min hriattir a. Chhia leh ṭha hriatna hmangin Pathian chhandamna kan thawk chhuak, kan hlawh chhuak zo lo va, dan hmangin kan hlawh chhuak zo hek lo va. Heng zawng zawng hian khawngaihna avanga thawhsaktu kan mamawh zia chauh min hriattir a ni. Dan lova Pathian felna chu a lo lang ta a, Rom bung 3 chang 21 leh chang 22 te, bung 4 chang 5 aṭanga chang 8-ah te kan hmu ang khan, tin Galatia bung 3 chang 26-ah te pawh. Khawngaihna chu a famkim ta a, Krista hna min thawhsak ringtute chu a khawngaihnain chhandam kan ni ta a. Khawngaihna rorel saka kan awm hnu pawha chhandam nih tling zo tawh lo chu Pathian tan pawh tihngaihna a awm lo a ni tih zirlai hmasa lamah pawh khan kan sawi lan tawh kha. Chutiang chiah chuan Pathianin khawngaihna hun lo inher chhuah hma hian hun bi a siam chho thliah thliah, chuta a rorel dan leh a thil tih dan hmang pawh chu a inang lo chho thliah thliah chung hun biah te chuan. Tichuan chung hun bi Pathianin khawngaihna chauh kan mamawh a ni tih min hriatna tur, tirna tur atana a hman chho a te chu an lo kim ta a. Tichuan chung hun bi chu a lo kim chuan Pathianin a fapa hmeichhe hrin chu min tlan turin a rawn tir chhuak a. Thihna ata tho lehin chu chuan engkim min hnehsak a. Amah rin chu kan chhandamna a ni. Pa nena kan inzawm leh theihna chu a ni tih hi chiang takin he hun bi kimah hian min hriattir a. A hun bi a lo kim ta a, Pathian khawngaihna famkim a, Krista engkim leia thil awmte, vana thil awmte pawh fawk khawm a ni ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen.